Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú noiya mouzu loi aiccí. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yar baade zaiyóre aziya 17 tarík, 12 mac, 2024. Aziya hás gorí hotá solibó de Busidongor harir hotá. Añára beggúne han gorí fúniyum. Faille beggúne share goríyum, añí zar nam dóriyum, tar hanor zafan. Sabidongor Duainna Usan Ahmodor fua, íba Moloi Isa. Tóile Moloi añáttu cúruttu hoó foredde, mane Moloi buli hoiyóre lokob diya foredde, aziya íba Moloi fonná foijjé de dólla. Moloi fonná foijjé, añárar forisoto mikká siní de éçe bútore, zibá niki Duainna Usan Ahmod hoóir, íba honikiyór ailot koilot giyé de nái, maincór loi dui hotát matoiyar bútor no. Añár ki asé, Isák tará ziín niki fonná foijjé, fonná iín, iín uddúa Usan Ahmodor bicí hókkor thiañ endilla añí buzí. Tóile cóitanor dúhat fori ar sóiyi maincóttun jahel mikká ódode fuain ói zagói, alemottú zalemo, zalemottú alemo, endilla endilla hodin boson hoó añárar buraburir hotát. Toi yíanottún Isák zibá hoóir, íba Usan Ahmodor fua, Sabidong. Tóile kiyá dingiya farar? Añí aziya Isákor kessú voice clip añár hanor mazé aní diyé gái. Añár hañsé kiyólla aní diyé de, añí íba añár elakar, añárar elakar de tolla, añáttu, añáre hoódde bicí maincé, íbattu kessú súala sali gorí soó. Yián tuáñrore daitto dilam. Endilla zehón hoór, añáttun ári nofaríyore huá forer. Añára buk baijjai hoói faijjum, añárar Busidongor hárir mazé bidiyur sáte hoóiddiya. Busidongor hári Sabidong hoóde yián endilla mozbut, Allar rahámot. Eén honó kiyá kessú gorí faijjé dé eén nái. Isáke hoói fare dé hotá. Añárar eçé military tabbe goilleyó thaim diya, biyahat tabbe goilleyó thaim diya, añárar Sabidong Guáingor mazé. Toi endilla uggúa Guáingor mazé ehóno Allar rahámot eén mozbut, eén essolluk, Allar rahámot hoói faribó dé endilla giya no, elaka no. Éçe bútore duwá uggúa manúic dahá za, duwá uggúa manúic. Tóile éçe bútore Isák ek lomborot foijjé, ar duwá uggúa maincé éçe señsá háiye. Señsá háiye. Señsi baade ódode ehóno asé. Kiyólla háiye dé? Zodi nizor koumoré zodi dúha ókkol dedde zodi óile endilla señsá há. Isák, tui ziín niki hoiyós, íin añí beggún fúinni. Toré tui zeibá niki moloi sábore hoór, íbattú toré juab dede tui manúic no. Tui e elom íin no foros. Kiyólla? Tui éçe lóti sutkai goijjós dé. Éçe lóti sutkai goijjós dé yián añára sóge dekkí dé hotá. Baforó bála thiañ, bála thiañ hóros gorí gorí, bafor dinna foicá hóros gorí gorí, óine? Éçe sutkai goijjós dé. Fonná forór bóli hoi nam di sutkai goijjós dé. Ódode sutkai íba Saudi Arobor zagat zaiyóre yó tái giyé goi. Ossú zodi Arkanor zobinot óito, tor sutkai íba e thaim íbar mazé zaito goi. Ki hoós tui? Itará maijjé, itará dura diyé, itará dura diyé. Ín añára de nafaikka manúicor nam uddá nodóri. Tui ki hoitó sódde théli théli? Eé? Ei Ishak, Saudi Arobor mazé toré Saudi Arobor zagat de tolla, toré honikka kessú hoi no faribó. Furan fol ebá no far, tui noiya fol uggúa uçí, tui éçe ki goríbi de? Muk faibi? Endilla no goris. Toré Allar waste mana gorí de, gali am bon gorí féla. Tui ekzonolla bóli guñça guáingore borbad no dis. Aññí toré yián hoiyúm. Fura guáingore borbad no dis. Tottún aré gom gom, tottún aré bála elómdar, tottún aré bála manúic, bála hándani, íin uggúa athiyai no farer. Hotá buijjós né? Tui eén dhilla zimmadar ówa foribó, théngor nok uddá sek goré dé, endilla ami, endilla zimmadar ówa foribó. Tottú de nam loite córom lage dé, táile aññí hoiyé deri. Óine, tó tui bon, endilla zimmadar tui bon. Tui kiyá les funot diyóre añára Saudi Arob goilló gó? Ar zonor decór, ar zonor decór oboido pasport loiyóre. Eé? Tor bafor dinna pasport né ki ba? Tui Saudi Arob goilló diba? Eé? Bangladecór manúicor fotá tor dóri endilla gorí pasport loiyóre de. Tui ki loiyóre giyós pasport? Tor decór, tor bafor dinna pasport né ba? Eé? Ar zonor decór pasport loiyóre zaiyóre, ar gualot, ar gualottú WhatsApp sibi dóri, WhatsApp ma házana diya no fore de tolla. WhatsApp ma sibi dóri, ar zonottún juab lodde, fusár lodde, ín tottú córom laga foribó no ni? Tui yó kini kini fonná foijjós kor no ni? Alillam foijjonto, alillam foijjonto ezzó táibo no ni tottú no? Eé? Ki hoós? Eé? Anari hotá ká hoólle uçá? Ei, Isekka. Bafor nam no fosais. Tui ezzone. Tui ezzone bafor nam no fosais. Hóbordar. Tui ki óiye de, toré kiyólla juab diya foredde? E, oboido goríbo, mari félaibo. Oboido goríbo, mari félaibo. Koumore ze zulum goille, mari félaibo. Koumore ze zulum goríba goró, íta hótom. Yián mone raikkó. Ín agor agor tuáñrar endilla fosa tonzim no, fosa fathi no, bas uçedde fathi no. Bas uçedde fathi, eçe Arkanor zobinor mazé théng uddá di no fare. Dola dola mori zagói de. 60 zon gile 70 zon more. Bas uçedde fathi. Hotá buijjós né? Mon gora hotá no hois. Tui de hono, tui de hono no sinos Allar Rosul sóiyi gorí. Tui keéngorí no hoi faribi? Allar Rosul sine de endilla gorí, Allar Rosul razi ó de endilla gorí, ham gorér né no gorér, tui keéngorí hoi faribi? Foriyad dille óre, andor gor aille óre fuan. Tui hoi no faribi no ni? Naki tui Ponjabi uggúa dhulaiyós, tufi uggúa matát diyós, bafor dinna foicá loi, ham goríbar dhore. Ham goríyore ma bafore hába foribó buli dhore. Giya surai goijjós, hóde giya endilla. Ki hoódde tui? Ín, tor hotá ín beggún fúinni aññí. Hóbordar. Aññí Isaikkare mana gorí de. 26 dhong guáingor nam no fosais tui, tui ezzone. Toré zodi arekbar attack gora fore de zodi óile, mani aññí hondilla attack goijjum de yián social mediat hoi faros. Tui hoi faros, aññí hondilla gorí attack goijjum de yián. Aññí toré yá báiyeli hísafe, decóitta hísafe, endilla gorí attack gorí de, toré nosiyot hísafe attack. Tui honi, tui eçe Saudi Arabot bakkariyóre hono kiyór bala ri no faribi. Bolke nizore nize dukkót foribi. Tor nizore nize ijjot félai dibi. Ijjot félai no diyóre sóore bore stop gorí féla tor galiyan. Aññí toré mana gorí de. Ar tottú zodi endilla eddur himmot tákile, añár loi endilla muke muke giya gorí ais. Eddur capacity zodi tottú tákile, ó tui hoiyós no ni? Tuáñrattú gat bol asé de tolla, hátiyaror bol asé de tolla. Tuáñrar bol dahái supporter ókkole eén gorér, eén gorér, gali gulac gorér. Ei, tuáñrar endilla jahel, doiyos, munafek 100 zon loi ARSAr supporter ekzon loiyóre ek saman. ARSAr supporter ekzon loiyóre tuáñrar dóil munafek, doiyos, jahel 100 loiyóre fon. Toi aró ki? Íin hone fare de? Ze Allaye añára de tore banaiyé, e Allaye gorí fare de re. Honódin bondaye gorí no fare. Yián dilot aníbi de. Ó aziya, e tonzim ibár mazé, tonzim ibálla Allar Rosul razi óiye de tolla, aziya añárattú endilla gorí dilot mazé dhor lage de, tará loiyóre matite, taráre attack goitte. Yián dilot aníbi de. Tottúno matár demak asé no ni? Akkol asé no ni? Beçi sinós no ni? Haró maiyafuar cúndor sinós no ni? Éçe loti gór théillós no ni? Decót tákite loti gór théillós no ni? Eé? Beháiya hámka gorór. Añárattú dahái diya fore bánga gorór. No dhoóñr no óibi, no cóñço no óibi, aññí fúañijja óiyum. Gór théillós no, no gorós, no thelos, íin añára hoi fari de hotá. Folanar gór théille, folanar fuaye endilla hoiyóre riport aiccé de, bisar aiccé de, fiça háiyor de, íin asé no ni? Súzun, dami cái kiyá gorór? Dami cái no bonis, yar golot asé, sar golot mazé tui nize mari ták. Toré honó honikiye no matar. Toré honó honikiye no matar. Óre Atikka tarár lage tottú engoriyóre hoilla zoler. Atikka lamba lamba boyan goijjé, mari félaiye, tura mari félaiye de. Beggún tura maijjó de. Éçe zorita tura asó de. Soiyas Jahat uggúa asé, ar goru sur uggúa asé, damir sur, íine maijjé de. Muhibbullare maijjé de yó tará, Atikkare maijjé de yó tará, Kuillare maijjé de yó tará, endilla endilla zedún niki maijjé, íin beggún tará maijjé de. Mattur loi loi baijjé baijjé mari félaiye de, sóge deikkó to. Íin ki hoiyóre maijjé? E damisor fua damis. Nalayekor fua nalayek. Tor baf to damis no. Nalayek hotá kiyólla hoiyós de tui? Kiyólla hoiyós de tui? Tui ki zanos de? Eé? Tui tonzimor moidanor larair ki zanos de tui? Tui ki gorí faribi de? Eé? Tui ki gorí faribi de? Ki goittó soós de tui? Yián hoó de? Tui ki goittó soós de? Ki gorí faribi de? Tor hotáttu ki asór óibo de? Asór hattú, hara hotáttu óibo de hoó né? Ze niki Allare razi goríbolla ham goittó sa, nizor maa boinaindor fiçorore, Yahudi Nasara, ekzonoré ekzon, ekzonoré ekzon, ekzonoré ekzon. Ze tará goijjé, ítarar fiçorottún baijjé baijjé bodola loibolla, ze tará niki Arkanot tíaiyé, ítarar hotár mazé asór óibo de. Tuáñra hodin doiyos ókkol, tuáñrar hotáttu aró asór óibo né? Ki hoó suçaiyín? Eé? Ei, seikká, ek fúça bonai zaibi goi, ek fúça. Abar súdda nogoríbi ar zibonot. Zodi gom ói farodde zodi óile. Sára bosór tiya maincé lati háiye. Yá last orotto ma tui aiyóre kiyólla ducmon ódde abbar? Toré hone tula diyé de, hone thiañ diyé de toré? Hattú thiañ loiyé de. Fura, iín ki gorór? Iín nogoris. Tuáñrar endilla iín ARSAr sobutar uddá nogone turáre. Endilla nalayek abas neelibó de, iínoré thénge dhole de. ARSAr sobutar ókkole. Uite Ali Sunneye giya hoiye, yián tottún tuli ana forer, kiyólla tuli anor din? Iín nohoilíyo kende, hoilíyo kende? Ki óiye de? Eé? Allar nobi ziyán goijjé, yián gorédde hoiyé deri. Tuliyóre ki? Tui ehón nai foijjós né? Tui e cíkka tottú asé né? Uçá. Nalayek hottú, hóbordar asé. Bagór matár thak asé, hóbordar. Isekka. Mon góra hotá hoibi, mohór social media mazé goijjai moribi, beizzoti óiyore. Aññí toré maná gorí dir, tui eddúror mazé bon ói zaile bon ói zaibi goi, ar noóile tor ekkán hóbor asé, last time or mazé. Tui honó ári no faribi. Lati mari zehón ekká duñrai dibo, e time or mazé hoçé zaibi tui? Hoçé zaibi? Eé? Hoçé zaibi de tui? Tottún zaibar zaga arekkán asé néki? Eé? E time or mazé hoi faribi. Toré de ehón loi no faiyum. Yián hotá mone rakís. Acá gorí de bái, en beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montu noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe.